"Allahumma la tusallit alaina bizunubina man la yakhafuka wa la yarhamna." Nyan ayat Al-Qur'an. "Allahumma la tusallit alaina bizunubina." Ya Allah, geuyue mohon bak Allah, "Ya Allah, bék neubri keupada kamoe, bék dikuasai udeb kamoe." Artinya, "Ya Allah, bék neubri manusia nyang makhluk Droeneuh nyan dijak bi aturan keupada kamoe, nyang aturan nyan kon aturan Droeneuh." "La tusallit alaina bizunubina." Jangan Engkau siksakan kami, ya Allah, dengan sebab dosa-dosa kami. "La tusallit alaina bizunubina wa la yakhafuka man la yarhamuna." Ya Allah, bék neujok keupada kamoe ureuëng nyang hana disayang keupada kamoe dan hana yo keu Droeneuh. Kiban cara lagée nyan, nyoe teungku le masalah. Nyoe nyang peurtama ilée pribadi teuh. Tanyoe na salah, na dosa deungon Allah. Tamohon bak Allah, bék sampai deungon dosa nyoe meumasalah tanyoe dalam dunia nyoe. Artinya, jauh geutanyoe daripada nyang neuridha lé Allah. Óh lheueh nyan geuyue meulindong bak Allah Taala, bék sampai geujok keu geutanyoe ureuëng hana yo keu Allah dan han sayang keupada geutanyoe. Nyoe meudaleh ngon peumimpin. Artinya, peumimpin nyang hana yo keu Allah. Nyan meunyoe peumimpin hana yo keu Allah, keu geutanyoe pih hana reuncana jak sayang. Watée geukheun peumimpin, tanyoe bék tabayang peumeurintah mantong. Kareuna mandum tanyoe nyoe peumimpin. Peumimpin keuluwarga, ya Allah, droeneuh ureuëng inong neumeulindong, neumohon bak Allah. Ya Allah, bék neubri keu lôn lakoe nyang hana yo keu Droeneuh. Bék neusiksa lôn, ya Allah. Kiban siksa? Rhot tanyoe dalam dosa, nyan siksa uroe lam donya. Kiban siksa dalam donya? Allah Taala geubiarkan geutanyoe dalam keujahatan. Watée taneuk taubat, hana keuseumpatan. Nyoe geukheun dalam istilah, tanyoe berarti ureuëng nyang teungoh geuazeueb lé Allah. Na azeueb lam donya nyoe teungku, kon uroe kiamat. Uroe kiamat teungoh geupeuseumpurna. Di alam barzakh nyan geumulai deungon nyang seubeuna janji. Tapi inoe di donya geupeugét seubab lé Allah. Ada azab nyang na di dunia, azab akibat, azab yang membawa kepada azab yang sebenarnya. Sehingga lé geutanyoe wajéb tameulindong bak Allah. Ya Allah, bék neujok keupada kamoe peumimpin, arti jih ureuëng nyang pimpin kamoe, seudangkan jih, ya Allah, hana yo keu Droeneuh. Meunyoe droeneuh peurumoh, droeneuh mak, droeneuh nyang dara-dara nyang gohlom neumeukawen, droeneuh nyang muda-muda nyang gohlom neumeukawen, lakée bak Allah, "Ya Allah, bék sampai neuazeueb kamoe ngon seubab na ureuëng hana galak keu Droeneuh, na ureuëng nyang hana sayang keu Droeneuh, na ureuëng nyang hana yo keu Droeneuh." Nyang teuh ureuëng nyang hana yo keu Allah, ureuëng hana seumayang. Ureuëng hana seumayang, ureuëng hana jak beuet, nyan nyang kubé buet ureuëng hana yo keu Allah. Karena berlawanan dengan ata nyang neupeugah lé Allah, "Wa innama yakhsyallah min ibadihi al ulama." Nyang yo keu Allah adalah ureuëng nyang na ileumé agama. Sehingga dengan karena ata nyan, ujong-ujong jih geuhapus nan geutanyoe bak syeuruga Allah. Tanyoe mantong lam donya, tapi nan geutanyoe hana lé bak syeuruga, ka geutuléh nan geutanyoe bak pintoe nuraka. Nyang teuh ureuëng nyang geutuléh bak pintoe nuraka lé Allah. Tanyoe mantong di donya, tapi nan geutanyoe uroe nyoe ka na bak nuraka. Meunyoe bit maté, bit inan tinggai. Maka takutilah. Pat tanda ureuëng nyang ka geutuléh nan bak nuraka? Neupeugah dalam hadis Rasulullah, neupeugah dalam haba nyang ka lheueh neupeugah lé ureuëng-ureuëng awai, neupeuseutôt haba Nabi Muhammad, pakihi, ureuëng nyang hana seumbahyang dalam dunia, maka namanya telah tertulis di pintu neraka. Nyoe keu geutanyoe nyang muda-muda, mak-mak, abang-abang, bék neumayang ngon seumayang nyan. Meunyoe tanyoe hana roh lé lam kawan ureuëng nyang tem seumayang limong watée, nyan hana peue tapreman droe teuh lé. Sabab ka teuntée tanyoe asoe nuraka. Meunyoe ka siap duek, silahkan. Nyang bék pakat gob. Bék pakat ngon. Sidroe teumantong. Meunyoe teukeudi sidroe lakoe hana seumayang, nyoe peurumoh nyoe hana aman dalam rumoh. Aneuk nyan hana aman lé, pakon? Pimpinan ka dilawan Allah. Maka Allah Taala neupeuteumeuruka ureuëng. Óh watée ka dilawan Allah, ujong-ujong jih Allah Taala neupeugah, "Wa min alamatin bughdillah," di antara tanda beungéh Allah keupada sidroe hamba, kiban cara? Na kheueh Allah Taala istighaluhu bi a'malid dunya mahdha. Maka keupada ureuëng nyang ka geubeungéh lé Allah, inong dan agam, nyan ureuëng nyan nyang na dalam ulée geuh, nyang na dalam pikeran donya habéh-habéh. Nyoe mak, malam nyoe abang-abang, adik-adik, tanyoe tameutuka-tuka pikeran. Bék rugoe lôn, lôn jak bak droeneuh. Lôn jak paksa tuboh, lôn jak paksa badan, lôn jak keunoe, lôn jak peugah haba bangai ngon droeneuh hana peureulée. Nyan kon tipe geutanyoe, dan nyan kon tipe lôn. Hana lôn tuoh lôn jak peugah haba bangai-bangai, haba lucu-lucu nyan hana muphom. Maka malam nyoe, ilôn lôn peugah haba ngon droeneuh, bék sampai meumasalah lôn deungon Allah. Karena apapun yang saya bicarakan pada malam hari ini, malaikat Raqib Atid mandum geutuléh. Maka nyang lôn peugah nyoe lôn payah lôn tanggong jaweueb ngon Allah Taala uroe kiamat. Oleh karena nyan, maka saya berusaha, lôn mohon bak Allah, neumeudoa keu lôn, nyang lôn peugah nyoe beu-ék lôn tanggong jaweueb deungon Allah. Tanyoe meunyoe taneuk tanda droe teuh, nyoe malam nyoe, ét malam nyoe ilée, tanyoe gét peue hana gét bak Allah? Bék gét bak droe teuh. Bék gét sabe keu droe-droe teuh. Bak Allah Taala nyang teurimong woe geutanyoe. Wa inna ilaina turja'un, tanyoe mandum tawoe bak Allah. Adakah Allah Taala geugalak keu geutanyoe peue han? Artinya, até maté teuh singoh, geukeubah dalam syeuruga ataupun neuraka? Maka tanda inoe donya. Maséng-maséng cok keusimpulan keudroe. Meunyoe roh tanyoe ureuëng nyang gét, nyan roh tajak beuet. Adak ujeuen hék teuh nyan hana tapeureumeun, tajak beuet laju keu jeuet hom ilée. Pokok jih jak bak majlis taklim tanyoe tajak. Tapaksa droe untuk jak. Ujeuen tamita payong, lôn lampu tamita genset. Nyang jelas hana alasan. Meunyoe ureuëng ka geuneuk peujroh lé Allah, nyan adak beurangkaban beurmasalah, teutap mudah urusan bak ureuëng nyan geujok lé Allah. Beubeda meunyoe ureuëng nyang ka memang hana geugalak lé Allah. Dah ureuëng nyan geutanyoe, kiban cara? Lagée tapeugah bunoe, "Wa iza abghadallahu ala ibadih." Meunyoe Allah Taala ka beungéh keupada sidroe hamba, baik inong dan agam, maka keupada hamba nyan istighaluhu bi a'malid dunya mahdhah, ataupun istighaluhu bima la ya'ni. Ureuëng nyang hana mé geu-eu lé Allah, maka ureuëng nyan hana lé akan geubiarkan lé Allah, hana lé geupeurôh ureuëng nyan dalam kawan ureuëng gét, yaitu mita iéleumé untuk turi Allah, untuk turi huköm Allah, teutapi geutanyoe nyoe geubiarkan lé Allah Taala lagée lumo dalam musém luwah blang. Muwét-wét, muwét-wét lam donya nyoe. Hana urusan teupeu teuh. Meunyo na ureuëng pakat jak beuet, beungéh teuh. Meunyo na ureuëng pakat seumayang geutanyoe, sakét até teuh. Meunyo na ureuëng peugah bak geutanyoe, "Yue jak jok aneuëk beuet geutanyoe u dayah," nyan tapakat-pakat ngon ureuëng nyan. Nyan hana puet lé geutanyoe tapeutheun prinsip nyoe. Meunyo barokon hana tateupeue, malam nyoe ka tateupeue. Meunyo hana rôh lé tanyoe lam kawan ureuëng jak beuet, nyan Allah Taala berarti ka brat beungéh keupada geutanyoe. Ujong-ujong jih, wabil jahli mawatul Islam. Deungon keubodohan, akhirnya matilah Islam geutanyoe. Man meunyo Islam ka maté bagi, Allah Taala geupeugah lam Quran, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bék ilée maté, tawoe bak Allah, bék ilée tamaté, taéh dalam lampôh jeurat, tajak lôb dalam liang lahat, wasiet bak droe, wasiet bak peurumoh, wasiet bak aneuëk, wasiet pada pribadi diri sendiri. Jangan sampai kita mati meninggalkan dunia ini, sedangkan kita tidak sanggup membawa pulang titipan Allah, yakni Allah Taala geutitip iman dan Islam bak tuboh tanyoe. Tanyoe lahé dalam keuadaan Islam, maka geupeuhareuem maté lé Allah, keucuali tanyoe beuna dalam Islam. Tanyoe lahé daripada Islam, hareuem maté meunyo hana puwoe Islam. Ureuëng Islam, ureuëng wajéb seumayang limong watée. Bék ilée tamaté tawoe bak Allah, meunyo seumbahyang nyang ka takeubah gohlom abéh takada. Kiban Islam, seumbahyang, puasa, jakeuet, haji, meuiman keupada Allah, meuiman keupada Rasulullah, nyoe geukheun Islam. Meunyo limong macam nyoe gohlom béreh, bék ilée tajak preh pajan maté geutanyoe. Peue sabab? Haram mati kalau seandainya Islam tak dibawa mati. Maté tuboh, gadôh nyawöng, biasa teungku. Memang nyan aturan. Tetapi yang jadi permasalahan, maté tuboh gadôh nyawöng, gadôh Islam. Artinya, syaitan lebih duluan merampas iman dan Islam geutanyoe, maté tanyoe tawoe bak Allah dalam keadaan hana tapuwoe iman. Allah Taala neupeugah, "Hareuem kah kawoe bak Lôn meunyoe hana kapuwoe nyang kujok bak kah?" Wallahu a'lam.